Ewa, tete nandi ku popife omufimanekwa, omulanduli nomuholi wounamambo Alex Johannes. Ya nena apo onde londe mu etela po okambo kamwe kape oko taka ti eshina itali ku ningi omuyamba. Hano eshina itali ku ningi omuyamba. Pehovelo ohatu tameke nonhenekelindjovo, ounyuni eshi wa xuma, wo oinima ei tai endele pamwe nefimbo osho tuu nayo tai endelele. Ovanhu paife ova wila medepa lakula monghalamwenyo, hano oukadona novamati hava longo ile ihava longo, oto hange ve li meenduda domanwino omo hano tava umbu tuu ile otava ningi katambula kakwata nomanomola hano oitenda yoindele. Vahapu ohava kala tuu tava ningi kutya ndi lila peni, hano uya po ngaho neyovi ile oimaliwa i dulife ile ngaho kashona aka e uya po nako, hano ta ningi ngaho ndi lila peni ndi lila peni, ngolongo mokapoko kaye mwa yela sheke sheke. Heeno, olunyango tuu eli lanakandunga, hano keshe umwe okwa hala okudja ko kousoona. Kakele, eshina oshinima eshi sha longwa koshilumbu, hano sha longelwa okueta po oshimaliwa, hano nghene la etwa po okuninga oovene valo ovayamba ndele haku va tokeka. Omukulu wonale okwa tile, Wa wile komuti utila ngaho okulonda, ye umwe ta weda po vali ta ti, Hashi ti she ku nyekela ohala, keshe efiku owa ende po ngaho to fifila. Mokambo aka eshina itali ku ningi omuyamba. Ohatu ka udamo ondjokonona hokololo yomunyeumbo Sakeus yaNdafilai, ou eshina e li tamekele manga e li kofikola yongula. Otaku ti, Sakeus eshina ka li e li shi kakele. Konima eshi e ke li dana, efiku laye lotete okwa li a lya mo eedola eyovi, sho eshi osho kwa li lela sha pendula omadilaadilo aye kutya nani ohali liwa nokwa hovela oku li hokwa. Omulumenhu nghee a tamekele okudana eshina eli manga munini ngaha fiyo a kula, ashike ta pukulula ngaa ovili oyo ndee itai pukuluka. Pehovelo okwa li ha dana po oimaliwa yomeumbo, te uya koimaliwa yofikola, ndee fiyo e uya koimaliwa yaye, hano ei ha kwata komwedi, ndele alushe ohe lihanga ashike ta ka nangala nondjato ya yela sheke. Hano eembongo adishe da ponwa po fiyo ngaho naye e ke likonda ko. Omulumenhu ou okwa kala nokuli he liula ta ti vati mbela pamwe okwa nyonwa, noitya imwe hano te liula kutya okwa fingwa nande oku li. Okambwa aka inaka shangelwa numba ile ngadi, ndele oka shangelwa okupukulula pamwe nokupaafana omayele. Hano fye ovanyasha tu shiive eshi hashi dulu okuholoka meshina nanghene eshina tali dulu ilo tali kala onghalamwenyo yokomesho lo tali ku kelele okuhanga eshi omunhu a hala. Eshina olo elalakano lavahapu eshi ve li medu paife, hano ve likufa eemwenyo. Olo etomeno lavahapu eshi inava mana eefikola davo, etomeno lavahapu eshi inava dika omaumbo avo ile ve a dika ndele kamu na mbili ile mu na ashike ondjala yoovene noluhepo. Lo olo tuu etomeno lavahapu eshi natango va toka tootoo nande keshe ongula ohava penduka tave likosho moipala, hano tava ka nyangadala nokupalaapala penya naapenya. Vo vamwe ole va tulifa nokuli konima yekumba. Omuleshi omufimanekwa, onda hala tu endele pamwe. Ya, uh, etukulwa letu lotete momukunda Onantuli moshitukulwa shaHangwena omwa tungila omunyeumbo womugundjuka Sakeus Yandafilai oo natango ha longele kediva loshide laNauhanga. Omunyeumbo ou nande kwali munini ngaho, meedula, meumbo laye okwali lela muna oshiwana, hano ovatekulu ngaho unene shaashi ovana ovashona. Omutungiumbo ou natango okwa kala ena eumbo limwe kediva laMutumbwa naShikoto, omo natango elimo ngaho novatekulu ovo vamwe hava longo ngaho, voo vamwe ova kalela ofikola. Sakeus ye oha longo omalusheno momina yaDundee. Munyeumbo ou okwali lela ena oupyakadi wovatekulu vaye vovamati ovo hava longo ndele eembongo ohave di tula ashike momashina omanga ava hava i kofikola oimaliwa yofikola otave i dana po eengobe damupwaka hano tai lika po komashina. Sakeus okwa kala ngaho ovatekulu ava e va tale onheni fiyo onheni yee ta pitu odidila fiyo okefiku olo a tokola e va pe ondjokonona yaye neshina. Omukulu wonale okwa tile wa wile komuti utila ngaho okulonda. Hano odala efiku limwe oya ufana ovatekulu monduda yokukala omutumba ndele tai va lombwele tai ti, Vatekulu vange, onda ninga ngaho nee efimbo handi tale tuu oilonga yeni. Nehale nye napangeiko ohamu i koilonga, ndele oshili nghi na ngaho efiku ndamwene mwa tya eenailona ile ngaho tamu ti tatekulu tu kwatele oimaliwa yetu ei ile ngaho shike, hano oimaliwa yeni ohai yuka lela peni? Ile meumbo omu ihamu dimo tamu i koilonga? Taleni, eshi muli opo punye opo kapu na nande oumwe e na ongobe, oshikombo ile ombete ile ngaho oinima ei ya pumbwa okukala i niwe kovalumenhu vakweni. Eshi muli opo omwa kula nokamu na vali fiku mu shune eedula dokonima. Ove Bakuyolo naKaxumba ohamu i kofikola ndele keshe mwedi onye ngaho mwa kolota oimaliwa. Onye tuu mu na oimaliwa ya kana keshe efimbo ile eefikola deni di na oishoshela, oimaliwa ohamu i twala peni? Taleni vatekulu vange, ame naame eshi tamu tale nge ndi li ngaha, okwa li ndi fike punye. Nakeshe mitoto odo hamu kala mwa hala okulombwela nge apa kutya otamu lilwa keembanga ile otamu nyokomwa kaanghona nosho nosho, ame onda enda po nale nondi shi shi lela kutya oimaliwa ohamu i yukifa peni. Taleni, ame peenduda domanwino opo handi kala, ndele nghi na fiku u mone handi tula odola meshina. Omu shi kutya omolwashike? Ovamati tava nyamukula tava ti, Aaye, katu shi shi tate ou. Sakeus ta nyamukula ta ti, Ame inamu tya eshi handi dana eshina pamwe nghi li shi, ile kandi udite ko, ile pamwe onda kula shaashi novanhu veedula dange naava ngaho ve dule nge, opo ngaho tava hava kala apo. Handi uya ndi mu ile mondjokonona yanghene nde li tameka, ndele naashi la eta ndi li efe. Ou u na omatwi, nena oto kufa mo sha ngaho. Okwa li omomudo 2009 muJanuali. Omafiku itandi a dimbulukwa ngaho nawa, kakele okwa li lela ngaho efimbo longula eshi meme a lekela nge manga nda finda kofikola hano ta ti, Shiveli shange, ondjila yoye nai kale i li nawa, omambo naa ka diininwe, naa ka diininwe. Osho meme a popya ngaho manga ta i mondjato yaye yohema nokukufa mo oshimaliwa ndele ta Ta twikile ta ti, Tambula oshimaliwa eshi, u ka fute ofikola yoye, mwa kwatelwa omudjalo ngaho wofikola, ei tai xupu po nai ninge olefa yoye, mwa kwatelwa ngaho noikulya yoye mumati wange. Efiku eli okwa li nda tila. Nghene nda dalwe ndi kume oshimaliwa shi fike apa, hano handi pewa 1000 e li atano ndele ohandi i ashike kofikola shaashi okwali opo handi ka hovela nondodo 11 ngaa. Lo eli olo okwali efimbo lange lotete okukala momuhandjo oshoyo modoolopa yaShakati oyo nokuli nda kala ashike handi udu ngokatana komoilya. Eshi tuu nde uya mofikola omo omhepo okwali ngaho ya shendja ame yoo ondafa nda ngwangwana. Hano kakwali ndi shi lela odoolopa ngoo, shaashi kudja ngaho omudo nda pashukila omulongi wange wotete ondili ashike pofikola yetu potunganga yetu opo. Hano nokuli ndili ngaho momatwali etu omo nokwali ngaho nda kumwa unene mokumona eengulu di fike apa. Hano tashi ti nani eefikola oko ngaho dili da tungwa lela. MOshakati okwali lela muwa. Kudja ngaho komeva aa omunhu to likosho omutemo wa ndema, woo oshali, ndele fiyo okekulo olo omunhu to li ashike natango oshali. Nokuli paife okwali handi lipula kutya omolwashike mbela ndi na okupelwa oimaliwa yokulya koo nani oku ohaku liwa nale oshali. Kotunganga yetu fye ohatu nu ashike momufima, moifilambo oyo ya tulilwe po koomundabi novanyeumbo voodjoni yaalweendo. Omanga oku handi nu omeva mayela shekesheke. Oupyakadi ou to hangele mofikola nga omu hano yaShakati nee, okudengwa ashike komamenhu aa eli mondodo 12. Omamenhu ngaashi ooZozo noololo oo okwali omuxwiya hano haa tilika mofikola omo naluhapu oto hange oto hange ashike momuhandjo va tewa mo nokuli. Mulumenhu waKalunga ngeenge tuu owa hanga ile owa hangwa kuZozo nena livelifa ashike shaashi oto dengwa shili. Oikulya oto i kufwa ndele noshikulukadina oto shi lukwa hano taku tiwa ove eshila. Otwa dengelwe lela fyee hatu ulwa oilukadina eshi tuli ngaha. Oh, efimbo olo okwali tuli naakwaita va dile pOkambebe voo Neshuku, Amuba, Oomwaanyekange Saamwele Anelka, Oosheetekela Jason Mongwa, Oonghuumono Elia, Tuosakisesa nee, ooAlon Oscar oshoyo vamwameme va dile pEenamutayi opo. Ou, omameno okwali lela mahapu, mwa kwatelwa neume lange kwali lopofingo Nghinaunye Jonas Sylvester, omukwaita a dile pomatangela apo. Onale eshi a tile kapu na shikukutu shihaxulu, po kapu na tuu shidjuu shihashuna maadi monima, hewa nafye edengo letu osho ngaho nee la ka xula. Kakele, Eli okwali ashike eupiko nani laashi tashi uya. Nokuli paife nomaume mofikola omu okwa ninga ngaho mahapu, unene tuu aa eli mongudu yetu. Ame natango eshi nda kala momuhandjo omu inandi kala naana handi ka enda kombada. Kuli nomaume ange inaa kala haa iko kombada oko. Hano ondi ka ende ngaho kombada yofikola ngaashi vakwetu have shi ningi, voo tave uya ngaho momuhandjo tava hokolola omalodu pamwe nomashina hano tava ti, Ta! Edjekipota linya lomo The Station ile moMoby Jack ola dengwa nee kukandenge umwe pomutima. Mbela eshi noshinima sha fa peni? Nohashi tulwa oimaliwa ngahelipi opo omunhu e lidenge? Oimaliwa oyo omunhu ohei kufa mo nee ngahelipi? Eemhutu oinima lela tuu ya doolopa noishivike ashike kwaava va kala meedoolopa. Fye kotunganga yetu kaku na oinima i li ngaha. Osho nda kala nokulipopila momwenyo. Hano ame inandi kala ndi na ohokwe yenima eli, onghene oinima yange inai kala hai linyenge, onghene oimaliwa yange inai kala hai linyenge nande nande. Nokuli luhapu ohandi shuna ashike nayo keumbo. Nameme okwa li lela e wete kutya okamona kaye oke na efimaneko, inaka teya omutwe ngaashi ovamushiinda shetu keshe efimbo ovo tuu tava tangunwa ngaashi naana shili mwaava vookaxumba ava ve li kofikola. Oshili efimbo eli oshinima hashi ifanwa obar okwali handi shi ende pomunghulo, kakele ngeenge ndai keumbo ohandi kala ngaho handi ulike kutya onda dja kodoolopa, hano fye otwa doolopa, hano handi ulikile ngaho ava nda fiya pomukunda wetu kutya ame onda dile po. Hano mokanduda omu hamu landifwa omalodu ohandi i mo ngaho ndele handi kufa mo oshinamunate shange. Eshi tuu ngaho twe ke uya pokati kodula lwaapenya, ko okaana kange kokomwenyo nako oka hovela nokuli okutula nge momamakelo. Hano nako paife oka hala okuya kombada oufiku, opo ngaho naame yo ndi kale ndi li pomufika wavakwetu. Pehovelo kombada oku okwali ngaho handi i ko ashike noimaliwa ngeenge oihapu, shapo eedola 20, fye hatu ke liweda ngaho nee navakwetu kombada oko. Oinima aishe okwali ngaho tai ende nawa hewa, woo nomalodu nao efimbo eli okwa hovela okuninga manyenye, unene tuu ngeenge nda nwa mo. Eshi handi uya mofikola ohandi kala lela ndi wete kaame ndi na eenghono, sho eshi osho sha eta unene ndi kwatwe kohokwe yao. Shikwao vali, efimbo eli Zozo ou kwali handi tila mofikola yetu okwa ninga eume lange. Hano paife ohandi mu landele epangwe laye, hano obila yoCarling Black Label, ye ta lombwele nge ngaho kutya itandi kumwa mo vali mofikola munya nonda kala ashike handi ende keshe apa nda hala. Ngaho okwali lela ndi wete nda toola ohambo nomaolo ayo. Ame ndi udite kutya ngeenge ku na eenghono nena omunhu kala u na eendunge. Vakwetu mofikola omo okwali ve wete kutya heeno nani ame oshiponga, nokuli nomofikola onda lukwa mo edina Shiponga one time. Oh! Edina eli okwa li la fa la eta eemwengu momutwe wange naunene tuu eshi paife haame ashike handi tangwa. Ookaume kange efimbo eli ngeenge to ende pobar vo ohava dana ngaho eshina lavo kakele ame ihandi i po ngaho natango hano ohandi kala ashike handi tale opuwo. Fiku limwe va lya ngaho outina nomilongo ngaho oonhano vo fiku limwe tava di po ngaho tava nyengula. Okulihonga kwange mofikola paife otaku ende taku naipala. Ashike omo ngaho shaashi luhapu vakwetu ngeenge voo tava lesha ile postadi yomutenya ame ohandi kala nda kofa omanga oufiku eshi tave ke uya okulesha fye ohatu londo odalate yofikola twa finda keenduda domanwino noozozo. Paife nokuli nande ohandi i keumbo alushe ohandi kala ndi wete oimaliwa ei handi pewa kumeme inai wana. Sho eshi okwa li ngaho sha pendula ngaho elimbililo mumeme nokupula nge nokuli fiku limwe handi i kofikola ta ti, Kaana ave kange, omikalo doye nghi di wete tuu vali nande nawa. Oimaliwa yoye oho i longifa lela shike hano? Poima hapa piti ashike oshivike ndele oimaliwa aishe owei mana po nale. Sho shikwao, odjapo yoye yoshikako eshi oshitivali oya dopa nai, omunhu ngaho kwa li u li nawa shoshili. Takamifa ino litula nande meengudu dovanhu va puka, eli olo efimbo lokudiinina omambo oye shaashi onghalamwenyo oya finda komesho. Fiku eli meme onde mu nyamukula ashike handi ti, Meme, oidjemo yange oyo oya ninga ashike ii medina laashi kwa li tuhena omulongi womwaalu. Shikwao noho omulongi welaka lOshiingilisa ke hole nge, keshe efimbo ota lile nge ashike mbela oku na noho nokatongo shaashi keshi noho omukwanyama. Apa okwa li ndi wete meme nde mu pa edi de mu fewa. Kakele shaashi okwa tiwa tuu ya kulupa naye okwa li ngaho naana. Hano ye okwa nyamukula ashike ta ti, Shama tuu wa mono omunafikola ndele keshe efimbo oove ngaho wa lilwa, nena ngaho nyee nedopo itamu likala vali kokule, hano fikama ngaho u leshe mumati wange. Ove u kale to shange eshi shi li mondjila, omulongi ite ku pe ngaho ekombo u li lela mondjila. Meme onde mu tala ashike Onde mu tala ashike, nokonima onde mu pula nokuli opo a pe nge oshimaliwa shoku ka landa ombulukweva yange yogesa shaashi puvakwetu onda didilika kutya haame ashike ndi he i na. Meme edi kwali dombulukweva okwali ndi shi lela kutya ite di uduko. Onghene onde mu enda meenanga ndele handi mu lombwele handi ti, Meme, ndi na okambo kamwe nde ka kanifa notaka pulwa okufuta lelalela. Meme ka li e na ondjoolola pokuyandja oshimaliwa, unene tuu ngeenge oshinima osho sha kuma ofikola ile oikulya. Okwa li lela ndi udite ehafo eshi ta kufa omafele e li atano ndele te a pe nge keemuma, omo ashike nda ka kufa mo ombulukweva yange yogesa oyo kwa li i na 350, yo ei ya xupa po hatu ke i nwa koSuperSport Bar. Kudja koweekend paife keshe efimbo ohandi piti pokanduda komanwino omo ndi lilandele omukonyo wange wa talala opo nawa ndi ye mofikola nda fingala. Ya, omufimanekwa, etukulwa letu lotete opo la xulila opo. Ohandi ya tuye netukulwa etivali. Eemwedi okwa li lela tadi katuka, naashi nda ka tala nokuli otu li nale momwedi Kotoba. Omo mo mOshakati paife omu nde uyile mo ndi mupofi, osho nda monoko. Hano onda shiiva mo nawa lela. Omupopi umwe okwa tile tuu omunhu oho ningi omunhu ou ho kala naye. Luhapu hano pamikalo nosho tuu. Nongeenge okwa kala ombudi, nena naave ou na okuninga ombudi. Shapo ongeenge tamu topoka. Sho osho ovakulunhu hava ti kaume kombudi naye ombudi. Efiku limwe eshi ngaho twa ya kondje nomaume ange, ohandi dimbulukwa kutya efiku eli okwa li Etitano. Hano manga ngaho hatu nu mo poMobi Jack, wo omaume ange taa pukulula ngaho ovili yao, wo okwa ufana nge nokuli ta ti, Ah, Shiponga, omolwashike we hole okudana eshina man? Ashipeya oove ashike u na elao ndele shimha wa dana to li nande eyovi loye. Ou shi shi ngaho osho? Ila nokuli u dane mo nande onomola imwe, odola aike imwe aike. Omwenyo wange kakwa li wa nande wa panda, kakele shaashi inandi hala okumonika ndi mu vaya ile inandi lya eena, ame onda ya po shili ndele handi dana shili onomola imwe. Lo ola lotoka nokuli osho. Lololololololo ola fikama shili monomola ei nda dana. Ngeenge inandi puka okwa li mbela shapo mbali. Eshi tuu la vilolako, loo omeyovi tuu shili twaka. Uh, okwali nda tila shoshili. Odola imwe ndele otai li eyovi. Eshina mboli oshinima shiwa eshi. Omunhu oto faasulukile po ashike divadiva apa. Ndele eshi to i keumbo oko meme ohandi eshi handi ka ya keumbo oko meme ohandi ohandi mu twalele ashike nande otuwa yaye. Osho nde lipopila momwenyo. Maume ange okwa li a hafa shoshili. Loo nefiku eli omalodu otwa a nwine. Keshe kaume kange kudja apa okwa li nde mu pa efele laye. Ame mbela handi xupu po nomafele atano ngoo lwaapo. Oh! Okwa li ndi udite nawa shoshili efiku eli. Eshi twe uya mofikola ngeno ndi nangale, oshili kakwa li handi, handi kofa nokwali ashike nda hala ngeno okwa sha ame ndi shune kondje ndi ka dane natango eshina. Ngeenge onda li eyovi kodola imwe ashike, mbela ngeenge onda tula mo efele ohandi ka lya mo ingapi? Teelela eshina ndi li ulikile nee. Ndele naashi handi shuna keumbo oko onda fa ashike omunhu ta di koushimba. Nokuli apa onda pumbwa ashike okukala shapo handi ka dana ashike omashina ange opuwo. Ofikola nghi wete hala efimano layo ei. Osho nda kala handi lipopile manga ndi li pombete yange opo. Sakeus oti ipopile pombete yaye nopo kutya shina mboli oshinima shiwa wete shina shina eli leyovi kodola mbela ngoo okatula mo omafele ota ka li ingapi? Fimanekwa. Oshitukulwa oshitivali ino efa shi ku pitile po pwilikine eshi omulumenhu ongula kwasha kutya okwa ka ninga okwe ke ininga ngahelipi vo neshina. Okwe ke lilya tuu ile olo ngoo nee leke lilya nokulya tuu opo apeshe opo. Eewa nee omufimanekwa, oshitukulwa shetu shotete okatendo kotete, oshitukulwa shetu oshitivali okatendo kotete opo ka xulila po. Ou hala ofull audio ei ile osoft copy, fimanekwa denga kongodi yaAlex and Johannes 1 o 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Tangi unene omufimanekwa, tangi eshi wa endela pamwe nokanamambo koye. Kala wa yambekwa.